bendiga ricamente, Grandemente. grandemente, Poderosamente. poderosamente. Dios ta bon, amèn. Dios es bueno, amén. Ken por bisa aki den ku Dios ta bon? ¿Quién puede decir aquí que Dios es bueno? Mi ta bisa bo hasta den bo pió momento, bo por bisa ku Dios ta bon. Yo les digo que hasta en tu peor momento puedes decir que Dios es bueno. Paso hasta den e momento ei e ta bon. Porque hasta en ese momento Él es bueno. Nunka e ta lubidá nos. Nunca nos olvida. Nos ta esnan ku ta hala for di dje. Nosotros somos los que nos alamos de Él. Nos Ora ku vamos de Él. algu pasa, paso nos mes a hasi nos foutnan. O cuando algo pasa, cuando hacemos nuestros errores, Nos ke blame e. queremos echarle la culpa a Él. Sí? Sí òf no? ¿Sí o no? Ta mi so òf tin mas hende? ¿Solo soy yo o somos más personas? Pero nos sa, Pero sabemos ora nos kohe spil buta nos dilanti, que cuando tomamos el espejo y lo ponemos enfrente de nosotros, nos por wak berdaderamente ku ta nos mes ta esun. podemos ver que verdaderamente nosotros somos aquel Si que nos tenemos ta alrededor. honesto ku nos mes, Si somos honestos con nosotros mismos, nos ta rekonosé tur kos. reconocemos todo. Amèn? Amén. Awe tardi, Esta tarde, huntu ku bosonan, junto con ustedes, mi ke gradisí Dios quiero agradecer a Dios pa su bondat, por su bondad, pa su grandesa, por su grandeza, pa su amor, por su amor, su amor infinito. su amor infinito. Mi ke yama bon tardi tambe na tur esnan ku ta online. Quiero llamar buenas tardes a los que están en línea I mi ke bisa boso ban huntu. y quiero decirles, vamos juntos Gradisí Señor. a agradecer al Señor Paso e ta bon. porque Él es bueno. Hasta den nos pió momento. Hasta en nuestros peores momentos. E ta bon. Él es bueno. Tata Dios. Padre Dios, Awe tardi. esta tarde Nos ta pará dilanti bo un bia mas. estamos parados enfrente de ti una vez más, Kla pa spera di bo. listo para esperar de ti Den ekspektativanan en grandi. expectativas grandes, Paso nos sa ku bo ta grandi. porque sabemos que eres grande. Aunke kosnan por ta grandi rònt di nos, Aunque cosas pueden ser grandes alrededor de no nosotros, tin nada mas grandi ku e Kreador di shelu i tera. no hay nada más grande que el Creador de cielo y tierra. Nos sa ku nos por bank on you. Sabemos que podemos contar con usted. Nos sa ku abo ta pará nos tras 100%. Sabemos que estás parado detrás nuestro 100, al 100%. Nos sa ku ya bo a traha un plan pa nos bida kaba desde Sabemos- barika di nos mama. Sabemos que ya existe un plan para nuestras vidas. Desde den barika di nos mama. Desde de la barriga de nuestras madres. I nos sa, Señor, Y sabemos, Señor, ku bo plan que tu plan semper siempre ta un plan pa bon. es un plan para lo bueno. Un plan pa prosperá. Un plan para prosperarnos. Un plan pa kosnan grandi i kosnan nobo. Un plan para cosas grandes y cosas nuevas. Habri nos mente awe tardi, mi Dios. Abre nuestras mentes a Habri esta nos tarde. kurason. Abre nuestros corazones. Laga nos por risibí Deje que podamos recibir tur loke abo tin pa nos awe. todo lo que usted tiene para nosotros Señor, hoy. laga nos ta humilde dilanti bo trono. Señor, déjenos ser humildes delante de tu trono. Rekonosiendo ku abo ta Rei di reinan i Señor di señornan. Reconociendo que eres Rey de reyes y Señor de señores. Rekonosiendo ku no tin nada mihó ku bo. Reconociendo que hay nada mejor que tú. Nunka, Nunca. nunka. Sabemos eso, Señor. Paso bo a mustra nos na krus di Kalvario ei. Porque nos has demostrado en el cruz del Calvario. P'esei nos sa ku awe tardi, Por eso sabemos de que esta tarde, aunke kiko ku ta ku nos por a bin kuné, a pesar que lo que habíamos o traímos aquí, Señor, nos sa ku nos ta bai sin dje. sabemos que vamos a ir sin eso. Paso nos sa ku nos por laga nos karganan ariba bo. Porque sabemos sobre ti. Nos por pone kaba. Ya lo clamaste. Mas ku 2000 aña pasá Más que klama nan. 2000 años atrás. Mas ku 2000 aña pasá nos ta viktorioso riba kiko ku ta ku ta bini. Más que 2000 años atrás somos victoriosos sobre cualquier cosa que venga. Si ta enfermedat, Si es enfermedad, si ta finansa, si es finanzas, si ta famia, si es familiar, si ta algu na iglesia, si es algo con que ver Kiko con la ke ta, iglesia, Señor. cualquier cosa Den que sea, ministerio. Señor, en el ministerio, Na trabou. en el trabajo, Señor, nos sa. Señor, nos Ku abo sabemos tin'é den kontrol kaba. que tú ya lo tienes en control. I si bo ta permití, Y si lo permites, ta pa nos siña algu di es dje. para aprender I ora algo nos de kaba eso. siña di dje, Y cuando ya aprendimos esei algo, ke men nos ta na otro nivel ku bo. eso significa que estamos Nos al- ta bai en mira otro otro nivel banda mas haltu di bo. contigo. Vamos al otro lado contigo. Pruebanan ta bin i pruebanan ta bai. Pruebas vienen y van I nan ta pa yuda nos. y son para ayudarnos. Nan ta pa hiba nos. Son para llevarnos Den e plan en el plan ku abo tin pa nos. que usted tiene Awe para tardi nosotros. nos ta reprendé tur plan di enemigu. Esta tarde reprendemos cualquier plan del enemigo. Nos ta nenga nan tur i nos ta deklará, dekretá i proklamá. Nengamos todo y decretamos, proclamamos que Nos ta dekretá, decretamos i proklamá y proclamamos ku Señor que el Señor nos ta mas ku viktorioso ku bo. somos más Ku e plan victoriosos. ta kanselá di e El plan enemigu. cancela del Ku e enemigo. enemigu no tin forsa. El enemigo no tiene fuerza. E ta rugi. Es E ta hasi manera ku e ta rugi. él hace como ruge, Pero e no ta e leon. pero no es el león. Ta abo ta e leon di Hudá. Tú eres el león de Judá. Ta abo ta e Todopoderoso. Tú eres el Awe Todopoderoso. nochi nos ke rekonosé esei Esta dilanti noche bo. queremos reconocer eso Nos ke enfrente tuyo. deklará esaki, Queremos Señor. declarar esto. Ku abo ta doño di nos alma. Que tú eres el dueño de nuestras Ku almas. abo ta doño di nos ser i nos kurason. Que tú eres el dueño de nuestro ser y nuestro I ku nos corazón. ta bisa bo awe. Y que te decimos hoy, Hasi bo boluntat. haz tu voluntad. Hasi bo boluntat. Haz tu voluntad. Rei di reinan. Rey de I reyes Señor di señornan. y Señor de I e señores. pueblo di Dios ta bisa. Y el pueblo de Dios dice, Amèn. amén. Warda tur ku ta na kaminda, tur ku ta yegando. Esperen todos los que están en camino. Warda, kuida tur ku ta na Cuida, kaminda. cuide que todos los están en el camino para llegar. Tur ku ta yegando. Todos que están llegando. I Señor, e predikadó tambe, Y el Señor. Señor, el predicador Kubrié también. bo sanger presioso. Cubriele bajo de tu sangre I preciosa. Señor, lag'é papia palabranan poderoso. Y Señor, deja que él hable palabras Ku poderosas abo a buta que riba su tú boka. pusiste sobre su boca Pa e papia. para que él hable. Awe tardi. Esta tarde, Laga tin reverensia den e kas aki pa bo deja que palabra. haya referencia para tu palabra. Laga nos honra bo manera mester ta. Deja que nosotros te honramos como debe ser. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Amèn i amèn. Amén y amén. Ya, i e pueblo di Dios ta bisa. Y el pueblo de Dios dice, Aleluya. aleluya. Danki. Aleluya, bon tardi rumannan, bon tardi, bon tardi, bon tardi. Dios, Aleluya, buenas tardes hermanos, buenas tardes. Dios bendishoná boso rikamente, Que amèn. Dios les bendiga ricamente. Kuantu ta Amén. kla pa alabá Señor? ¿Cuándo ustedes están listos para alabar Kuantu al ta kla pa Señor? alabá Señor? ¿Cuándo Tardi. ustedes están listos para alabar Tuma al bo mihó Señor? posishon. Tomen su mejor posición. Pasobra manera pastora a bisa, ban duna reverensia na Rei Porque di como la Reinan pastora i dijo, Señor di Señornan ku ta den e kas aki. Vamos a Amèn. tomar reverencia para el Rey Nos de Reyes, el Señor de alabá Señores, esun en el que está grandi en i la casa. poderoso. Vamos a alabar el que está Aleluya. delante y I nos, poderoso. i nos ta bai konfia Señor. Y vamos a confiar al Ku Señor. awe tardi. Que esta tarde Tur muraya di strobashon tin ku bin abou den todos el los nomber muros di que están Jesús. estorbando tienen que venir abajo en el nombre de Nos Jesús. ta deklará un Declaramos atmósfera di gloria, Una atmósfera de gloria, di poder, de poder, di milager, de milagros. Den e nòmber di Jesús. En el nombre de Jesús. Tuma bo posishon, ruman. Tomen su posición, hermanos. Aleluya. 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 Nos ta bai deklará ku grandi i fuerte ta nos Dios. Amèn. Grande y fuerte es nuestro Dios. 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 Vestido en majestad, coronado con poder, digno de toda la adoración. Vestido en majestad, coronado con poder, toda gloria y honra sea para él. Ok, esei ta un training, bo sa bon, pero mi sa ku nos por mihó, amèn, un bia mas. Grande y fuerte es nuestro Dios. Eso. Grande y fuerte es nuestro Dios. Grande y fuerte es nuestro Dios. Grande y fuerte es nuestro Dios. Vestido en majestad, coronado con poder, digno de toda la adoración. Vestido en majestad, coronado con poder, toda gloria y honra sea para él. Aleluya. Grandi i fuerte ta nos Dios. Grandi i fuerte ta Dios Todopoderoso, Kreador di shelu i tera. Amèn. Grande, fuerte es nuestro Dios. Grande, fuerte es nuestro Dios. Grande y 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 fuerte es nuestro Dios. Vestido en majestad, coronado con poder, digno de toda la adoración. Vestido en majestad, coronado con poder, toda gloria y honra sea para él. Aleluya. Ban mas i bisa grandi i fuerte ta nos Dios. Grande, fuerte es nuestro Dios. Grande, fuerte es nuestro Dios. Grande y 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 fuerte es nuestro Dios. Aleluya. Duna Señor un fuerte aplauso. Aleluya. Aleluya. Bon tardi, rumannan presioso. Buenas tardes, hermanos preciosos. La escritura de esta noche Escritura di awe nochi. viene sacada del buki de Salmo número 27. Ta wòrdu saká di Salmo 27. Un salmo de confianza en Dios. Un salmo di konfiansa den Dios. Señor, ta mi lus i mi salbashon. Di ken lo mi tin temor? Señor, ta fortalesa di mi bida. Di ken lo mi tin miedu? Ora hasidónan di maldat, mi atversarionan i mi enemigunan, a bin riba mi pa devorá mi karni, nan a trompeká i a kai. Mas ku un ehérsito kampa kontra mi, mi kurason lo no tin temor. Mas ku guera lanta kontra mi, tòg lo mi tin konfiansa. Un kos mi a deseá di Señor, i esei lo mi buska. Ku mi por keda den kas di Señor tur e dianan di mi bida, pa kontemplá e bunitesa di Señor i pa meditá den su tèmpel. Pasobra den dia di angustia, E lo skonde mi den su tabernakel. Den lugá sekreto di su tènt, E lo skonde mi. E lo hisa mi, pone riba mi un baranka. I awor, mi kabes lo wòrdu hisá, riba mi enemigunan ku ta tur, tur rònt di mi. I den su tènt, lo mi ofresé sakrifisionan ku gritonan di alegria. Lo mi kanta, sí, lo mi kanta alabansa na Señor. Tende mi bos, oh Señor, ora mi sklama. Tene miserikòrdia di mi, kontestá mi. Ora bo avisá mi, buska mi kara. Mi kurason a kontestá bo. Bo kara, oh Señor, lo mi buska. No skonde bo kara pa mi. No rechasá bo sirbidó den bo rabia. Bo tabata mi yudansa, no laga mi ni bandoná mi, o Dios di mi salbashon. Maske mi tata i mi mama bandoná mi, Señor lo rekohé mi. Siña mi bo kamindanan, o Señor, i guia mi den un hereda di rektitut pa motibu di mi enemigonan. No entregá mi na e deseo di mi atversarionan, pasobra testigonan falso a lanta kontra mi i esnan ku ta respirá violensia. Lo mi a desesperá si mi no a kere ku lo mi mira e bondat di Señor na e teranan di e bibonan. Espera riba Señor! Ruman, Dios ta bisa nos awe tardi, Espera riba Señor. Sea fuerte, i E lo fortalesé bo kurason. Sí, espera riba Señor. Aleluya! Danki, Señor. Aleluya. Spera riba Señor awe tardi, rumannan. Esperen al Señor esta tarde, Spera riba hermanos. Señor awe tardi, rumannan. Esperen para el Señor esta Keda tarde. den ekspektativa di Queden kos grandi ku Dios ta bai hasi. Queden en expectativa en las cosas grandes que el Señor va a hacer. Den espera, den proseso, komandá bo alma pa sigui alabá Señor. En el espera, en el proceso, comanda tu alma Aleluya. para seguir esperando Na al Señor. esun sintá na trono. Al que está sentado en el trono. Sea tur gloria i tur honra. Sea Él toda la gloria y toda la Aleluya. honra. Aleluya. Mi kier konosé bo hala serka bo, mi Dios, i ta den bo presensia i adorá. Adorá. Revelá na nos bo gloria, nos ta deseá muchu mas di bo, nos kier di bo presensia, Jesus. Na Esun sintá riba e trono. Na Esun ku ta biba pa semper. Sea tur gloria, sea tur honra i poder, sea tur gloria, sea tur honra i poder. Na bo sea tur honra i gloria, Señor. Ban huntu. Mi kier konosé bo hala serka, Serka bo, mi Dios, i ta den bo presensia i adorá, adorá. Revelá na bo ta digno, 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 digno bo ta, Jesus. Ban bis'é un bia mas digno. Digno, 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 digno bo ta, Jesus. I na esun sintá riba e trono, na esun ku ta biba pa semper i semper, sea tur gloria, sea tur honra i poder, sea tur gloria, sea tur honra i poder. Aleluya. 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 Danki, Spiritu Santu di Dios. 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 Aleluya. Danki, Spiritu Santu di Dios. Santo es el que vive, santo es el que reina, santo en las alturas, santo aquí en la tierra, santo en el pesebre, santo en el sepulcro, santa es su sangre derramada en la cruz. Santo es el que vive, santo es el que reina, santo en las alturas, santo aquí en la tierra, santo en el pesebre, santo en el sepulcro, santa es su sangre derramada en la cruz. Cruz. Corrió su sangre por el madero, a él no le mataron, se entregó primero. De tal manera amó Jesús que entregó su vida en la cruz. No dijo nada, no abrió su boca. Le hieren, le golpean, pero él perdona. De tal manera amó Jesús que entregó su vida en la cruz. Santo es el que vive, santo es el que reina, santo en las alturas, santo aquí en la tierra, santo en el pesebre, santo en el sepulcro, santa es su sangre derramada en la cruz. Santo es el que vive, santo es el que reina, santo en las alturas, santo aquí en la tierra, santo en el pesebre, santo en el sepulcro, santa es su sangre derramada en la cruz. Aleluya. Sanger di Esun ku, santu ta Esun, ku ta biba i reina. Den e nòmber di Jesus. Aleluya. Aleluya. I tur wowo lo mir'é. Tur wowo lo mir'é. Tur rudia lo dobla. I tur lenga lo konfesá. Ku Jesucristo ta Señor. Aleluya. Aleluya. Todos lo verán como rey y en las nubes volverá, coronado en poder y autoridad. El Cordero y León reinará. Todos lo verán como rey en las nubes volverá, coronado en poder y autoridad. El Cordero. el pesebre, santo en el sepulcro, santa es su sangre derramada en la cruz. Santo es el que vive, santo es el que reina, santo en las alturas, santo aquí en la tierra, santo en el pesebre, santo en el sepulcro, santa es su sangre derramada en la cruz. Todos lo verán como rey en las nubes volverá, coronado en poder y autoridad, el Cordero y León reinará. Todos lo verán como rey en las nubes volverá, coronado en poder y autoridad, el Cordero y León reinará. Todos lo verán como rey en las nubes volverá, coronado en poder y autoridad, el Cordero y León reinará. Todos lo verán como rey en las nubes volverá, coronado en poder y autoridad, el Cordero y León reinará. Todos lo verán como rey en las nubes volverá, coronado en poder y autoridad, el Cordero y León reinará. Todos lo verán como rey en las nubes volverá, coronado en poder y autoridad, el Cordero y León reinará. Danki, Señor. Gracias, Señor. Nos ta gradisido, Señor, pa e momento aki ku nos por bin den Bo presensia. Te damos las gracias por este momento, Señor, que podemos Danki vivir pa tu presencia. manifestashon di Bo Spiritu Santu Gracias por la den e lugá aki. manifestación del Espíritu Santo en este lugar. Danki pa tur kos. Gracias por todo, Señor. So di berdat el a tuma grasia. Porque de verdad tomó gracia Pa bo bini aki bou. para que tú pudieras venir I aquí saka nos di e lugá ku y nos tabata. sacarnos de ese lugar donde nos encontrábamos. Nos no tin palabra pa ekspresá. No tenemos palabras para expresar, Señor. Tur e kosnan ku bo a hasi pa nos. Todo, todo lo que hiciste por nosotros. Bendishoná bo nòmber awe nochi. Bendecimos tu nombre en I esta nos ta noche. bendishoná e obra ku bo a hasi na e krus I i dor di e krus. Bendecimos la obra que hiciste en la cruz y a través de la cruz. Kada bes nos meditá riba e krus. Cada vez que meditemos en la cruz I nos wak bèk di unda bo a saka nos. y vemos de nuevo de dónde tú nos sacaste, Na un kos ta keda djis duna bo danki. solo podemos darte gracias, Señor. I for di un lugar di Y adorashon. de un lugar de adoración. Kaminda nos ta entregá tur kos. Donde lo entregamos todo a I ti. nos ta pone nos mes disponibel. Y nos ponemos disponibles. Pa abo hasi di nos bida. Para que tú hagas de nuestra Bo vida boluntat. tu voluntad. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Spiritu Santu, Espíritu de tene Dios. nos na nos mannan. Agárranos de la mano. I sigui hiba nos. Y siga Di llevándonos. gloria pa De gloria. gloria en Kaminda gloria. kontinuamente Donde continuamente nos ta parse Hesus mas i mas. nos parecemos más y más a Jesús. Un tempu nos ta separá for di bo. Un tiempo estábamos alejados de ti, Pero awor pa medio di fe i grasia nos pero ta ahora por den bo. medio de la fe y la gracia estamos Nos ta en ti. kriaturanan nobo. Somos criaturas nuevas. Nasí di nobo. Nacidos de E nuevo. hustisia di Dios den La Kristu. justicia de Dios en Cristo Dus nos somos. no ta nos pasado Pues mas. no somos nuestro pasado Nos más. no ta nos erornan No mas. somos nuestros errores más. Nos ta bo yunan. Somos tus hijos. I den esaki Y en esto nos ta regosihá. regocijamos. I den esaki Y en esto nos ta pusha padilanti. nos empujamos para ir adelante, Den e perseveramos. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Bendishoná tur ku ta aki. Bendiga a cada uno aquí presente. Touch nan. Tóquelos. I laga nan bida nunka mas Y ta que su vida meskos. nunca más sea igual. Den e nòmber di Hesus. En el nombre Den de e Jesús. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Sana awe nochi. Sana en esta noche. Hasi liber awe nochi. Libera en esta noche. Papia awe nochi. Habla en esta noche. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Salba awe nochi. Salva en esta noche. Den e nòmber di Hesus. En el nombre poderoso Ya mas de danki. Jesús. Una vez más. Danki pa tur Muchas kos. gracias por todo. Gloria Señor. na Dios. Gloria a tu Manda nombre. un fuerte aplauso santo. awe nochi. Y da- vamos a darle un fuerte aplauso en Bon esta bini. noche. Bienvenidos. Bon bini na kas di Dios. Bienvenidos a la casa de Dios. Aleluya. Aleluya. I esnan ku ta online tambe. Y también los que están en línea. Bon bini sibernétikamente. Bienvenidos cibernéticamente. Si mi no ta ekivoká, nos tin un Si no pariente estoy ku hasi aña, awe. equivocado, tenemos algunas personas que cumplen hoy. Zizito hasi aña, awe. Zizito, ¿cumpliste hoy? Happy birthday to you. God bless you. Felicitaciones, feliz cumpleaños, que Dios te bendiga. Laga nos ban saludá ruman, dun'é un man, Vamos a dun'é un saludar al abraso. hermano, dale un abrazo, él cumplió año hoy. Ruman Gerard Ah. no t'ei, pero e El tambe hasi hermano aña, awe. Gerard no está, pero él también cumplió hoy. Nos ruman Anuska Rose tambe hasi aña, La awe. hermana Anuska Rose también cumple hoy. Anyway, nos ta bless nan tur den nomber di Los, Jesús. bendi- los bendecimos a cada uno en el nombre de Jesús. Ken mas ta hasi aña awe undercover? ¿Quién más cumple hoy? Hacia la escondidita. Eso. Remember, hasi aña? Eso. All right. Dios ta bon. Yoribet basi aña? No? Rem, Rem hasi aña, ok. Of Tom, sa Tom por ta hasi aña we. Anyway, hermana. Bueno, hermanos. Goso di ta den kas di Es Dios. un gozo poder estar en la casa de Dios. Amen. Amén. Asina mes. Así mismo. Well, djabièrnè nos tin un evento di damas poderoso den kas di Dios. Pues el viernes tuvimos un evento de damas poderosa en la casa de Dios. Bastante hende muhé a bini den e kas aki. Bastante mujeres estuvieron en esta I casa. henter evento tabata bendishoná. Y el evento completo fue bendecido. Damasnan tabatin un bon tempu. Las damas tuvieron un buen tiempo. I e kabayeronan ku a bini tambe. Y los caballeros que se colaron también. Anyway, ata nan ei? Ahí están. Ah, está Míralos. Nan bin sirbi Mentira, damas, vinieron tá? a servir a las Sí. mujeres. Ah, tabata un tremendo eh, eh, anochi. Fue una tremenda noche. Tatin um, de todo un poco. Había de todo un poco. I di mes tabatin e palabra. Y también hubo la palabra. Ministrashon, adorashon. Se ministró, hubo Tur e kos adoración, einan. todo eso. Ta bai tin un siguiente evento den òktober, òktober Vamos a, 13. vamos a tener un siguiente evento, Y esta va a octubre estar 13. A Night Octubre with the 13. King. Va a ser una noche con el rey. Ok, di mes eh, damasnan ta adoradoranan. Las Amén. damas somos adoradoras y vamos a tener una En noche hombre con el también, rey. nos también Los hombres adoradora. también son adoradores, Ok, claro, pero sí. Damasnan ya a marka un fecha pa nan Pero las siguiente damas vez. ya puso esa fecha con el rey. Dios nos ta duna Dios danki pa loke a tuma lugá djabièrnè pasá. Les vamos a dar a Dios, le damos gracias a Dios por lo que tomó lugar el viernes de la noche. Amén. E hubentut tambe a bai ayera un pelíkula hopi importante. La juventud también fueron juntos a una película muy importante. E, e pelíkula Sounds of Freedom. La película Sonido de Libertad. E ta importante pa tur hende sa ku e pelíkula aki a wòrdu produsí dor di un kompania kristian. Es muy importante saber que esta película fue producida por una compañía cristiana. I e ta basá riba Y es basada bida real. sobre la vida real. Kosnan ku ta poní den pelíkula Hechos ta pasando as, as we que speak. están puestos pasan así mientras estamos hablando. Ok, anto mi ta kere e hubentut e ta importante pa nan wak esaki. Y yo creo que es muy importante para que la juventud vea esto. Um, pa nan kuida nan mes. Para que sepan cuidarse. Vooral loke ta social media. Especialmente de lo que es la plataforma de E tin su kosnan social bon, media. pero al mismo tiempo e tin su peligernan kuné. Tiene sus cosas buenas, pero al mismo tiempo también tiene sus peligros. ¿sí? Amén. Amén. Um, ke duna Dios danki pa tur e lidernan ku a bai ku tur e hubentut aki. Quiero darle a Dios ayera. las gracias por esos líderes que fueron con toda esa juventud ayer. I djasabra awo nan ta bai papia di e kontenido di e pelíkula Y este ku nan wak. sábado van a estar hablando del contenido de la película que vieron. Esei semper nos ta hasi. Porque eso siempre hacemos. Pa krea un, laga nos bisa, un charla i pa nan por haña chèns Creamos di un, hasi un pregunta panel, una, una i charla dialogá i etcétera. para hacer preguntas y dialogar juntos, etcétera. Amen. Asina Amén. mes. Ok? Tambe rumannan, nos ke pa bosan sa ku mañan nos ta bai Hulanda pa mas o menos dos siman. Hermanos, también queremos informarles que mañana vamos a coger vuelo para Holanda para dos semanas. E ta programá pa ta un fakansi ku nos nieta, nos yu hòmbernan ku ta ayanan. Está proclamado para hacer unas vacaciones con nuestra nieta y los dos varones que están allá. Ok, dus bosan tene esei den O orashon. sea que por favor téngalo en oración. Ok, pastornan mag tin fakansi òf? Los pastores pueden tener vacaciones o, o qué? Please. Por favor, Bosan sigui bin iglesia. sigan viniendo a la Sigui iglesia. pusha e vision padilanti. Sigan empujando la visión hacia adelante. Nos no ta e tipo di iglesia ku ora e pastor no t'ei tur hende ta keda kas. No somos el tipo Ah, de la ah. iglesia que cuando el pastor no está, todo el mundo queda a la Iglesia casa. no ta di Frank ku Jackie, e ta di Porque la Jesucristo. iglesia no es de Frank y de Jackie, sino es de Jesucristo. Nos tin bon predikadornan den kas. Tenemos buenos predicadores en la casa. Djarason awor, nos ta Este tin hendenan di miércoles kas mes. vamos a tener a los hermanos de la casa mismo. Tambe djadumingu binidero nos ta bai tin predikadornan di e kas mes. El domingo venidero vamos a tener predicadores de la casa mismo. Djadumingu anochi nos ta bai tin orashon pa e pas di Jerusalèm. El domingo en la noche vamos a tener la oración para la paz de Jerusalén. Bosan sa ku nos ta koordiná esei riba Ustedes saben que lo coordinamos en la Aruba plataforma de kompleto. Aruba. Alright, dus no falta e Así que sirbishi por ei. favor no falten ese servicio. E siguiente siman djarason i djadumingu ta bai ta bou di enkargo di Dòkter Elis Zambrano. Y la siguiente semana, miércoles y domingo, va a ser bajo el encargo del doctor Elis Zambrano. Dus bosan ta well taken care of. Pues a ustedes lo van a cuidar muy bien. Ok? Amén. Bueno, sí, dus e ora dia ocho di òktober. El 8 de octubre. Nos ta predicando cerca Apostel Jarno y Lisbeth van Dijk. Estaremos predicando con los apóstoles Jarno y Lisbeth van Dijk en Holanda. M'a comprende cu ta un lugar den Duitsland, pero no Holanda, dus hopi leu. Entendí que es un lugar bastante lejos, Zwolle. Is Zwolle ver? Is het ver? Nee, niet ver? Nee? Anyway, dat zeggen ze, dat het, is, eh, dat het ver is. Anyway, in Nan ta todo bisa caso, ke ta nos leu, ta bai e ta ta leu. predicando einan. En todo caso, vamos a estar predicando ahí. Bosan tene esei den oracion. Así que por favor, manténganos en Y oración. cualke otro cos cu Dios ke haci Y einan. cualquier otra cosa, donde sea que Dios quiere que prediquemos allá. Sí, di mes nos ta bai pone algun cos riba Facebook. Vamos a poner algunas cosas en el Etcétera. Facebook, etcétera. All right, nos ta cla pa e ofrenda. Estamos listos para la ofrenda. Yes. Pastora ta bisa falta algo, mi ta bisa ta double check. All right, bien. Nos ta bai ora, ya e ushers-nan ta akinan. Vamos a orar, los ujieres ya están aquí parados. Tata, hopi danki pa e momento aki ku Padre, nos por muchas duna. gracias por este momento que podemos dar. Bo ta un Dios fiel. Eres un Dios Bo ta fiel. un bon Dios. Eres un buen Dios. No a falta nos nada. No nos faltó nada. Den e nomber di Cristo En el nombre de Jesús. Cristo Jesús. Ya mas danki. Una vez más, gracias. Ku bo ta bisa nos for di bo palabra Que tú nos kon pa dices desde duna, tu palabra cómo dar, kiko pa duna qué dar i ki ora pa duna. y cuándo dar. I esaki ta pone Y esto hace ku abo ta bai provee que tú vas a den proveer formanan en sobrenatural. formas sobrenaturales. Nos ta ora pa kada hogar. Oramos para cada hogar. I nos ta profetisá Y abundansia. profetizamos Kaminda tin abundancia falta. donde hay necesidad. I p'e kas aki tambe, mi Señor. Y para esta casa Nos ta también. profetisá ku e lo tin Profetizamos abundansia que semper. tendrá abundancia siempre. Den e nomber di Cristo En el Jesús. nombre de Cristo Bia Jesús. mas danki. Una vez más, gracias. Amén y amén. Amén y amén. Boso por bini Pueden pasar y adelante presentá boso ofrenda y na Señor. presentar su ofrenda al Señor. Aleluya. Amen, amen. Dios ta bon. Amen. Aki mismo. Ok. Super. Dios es bueno, amén. Ok. Rumannan, nos tin nos guest speaker awe nochi. Hermanos, tenemos esta noche nuestro invitado especial como predicador esta noche. Por ta boso no sa, pero e ta yu di Pastor Fabio Silvestre. Quizás algunos no saben, pero él es el hijo Sobrino del di pastor Fabio Pastora Betty Silvestre. Silvestre. Y es el sobrino de la pastora Betty Silvestre. I mi ta enjoy mira masha hopi mes kon e tata ta orient'ele p'e kana den su pasonan. Y a mi me me plazca me place mucho ver como su papá lo orienta así para caminar en los mismos pasos de su Y papá. claro, dunand'e e espacio pa e desaroyá su yamada. Y claro, dándole el espacio para que él desarrolle su llamado. Pues ora e tata puntra mi pa e bin predica, mi digo absolutamente cu si, nos ke ta parti di e desaroyo ey, nos ke ta parti di e bendicion ey. Pues cuando el papá dijo si puede predicar aquí, le dijo, claro, absolutamente que sí, porque queremos ser parte de ese desarrollo. Esa Pero bendición. esaki no ta dis pa duna un chance. E Eso ta no es un para homber dar di Dios. un chance. Él es un hombre de Dios. Mi por mira den dje un profeta. Puedo ver en él un profeta. Amen. Amén. Dus awenochi bosan ricibiele. Pues esta noche recíbanlo con un aplauso Ricibiele fuerte. con un aplauso, pero ricibié su ministerio tambe. Pero también reciba su ministerio. Gloria na En Señor. el nombre de Jesús. Amén. Dele otro aplauso más fuerte al Rey de Reyes. Duna e Rey di Reina un Señor de aplauso mas fuerte, señores, Señor y Alfa, Señora. Omega, Alfa y Omega. Principio y fin. E ta principio y e fin. Porque de Él es toda la gloria, toda la honra y Paso na toda dje tur e honra y adoración. gloria. Aleluya. Aleluya. De verdad que me siento más que bendecido Mi ta sinti mi mes mas ku de estar bendishoná aquí con cada uno de ustedes. di por ta akinan ku boso. Bendigo a la familia pastoral. Mi ta bendishoná e famia Bendigo pastoral. a cada una de las personas que están aquí. Mi ta bendishoná tur hende ku De ta akinan. verdad que me siento agradecido. Mi ta sinti mi mes hopi agradesido. Para los que no me conocen, Pa esnan ku no konosé mi, mi nombre es Samuel Silvestre mi nòmber ta Samuel Silvestre. y me, y me congrego en la Iglesia de Dios Betel. Mi ta kongregá na Iglesia di Dios Betel. Pastor Fabio Alberto Silvestre. Di favo, di Pastor Fabio Silvestre. Y Liliana Natera. Y tambe na, na Liliana Natera. Y ahí por la gracia de Dios. Y einan pa gracia di Dios. Somos pastor de jóvenes. Nos ta pastor di hubentud. Y director de adoración de la casa. Y tambe director di adoracion di e cas. Tengo una palabra de parte de Dios para cada uno de ustedes. Mi tin un palabra di Dios pa cada un di boso. Pero antes, Pero promé ku esei. Quisiera ver las manos levantadas de las personas que no son cristianas. Mi ke mira akinan e mannan di esnan ku no Tenemos konosé Señor. Tenemos amigos. Nos tin amigunan por ta ku a bin akinan. Todos somos cristianos. Nos tur aki den ta kristian e ora. Gloria a Dios. Dios, gloria na Dios. Pues como le decía, tengo una palabra de parte de Dios para cada uno de ustedes. Pues manera mi a bisa, mi tin un palabra di Dios pa kada un di boso. Pero le tengo una mala noticia. Pero mi tin un notisia mal pa boso. No es para todo el mundo. E no ta pa tur hende sí. Es para las personas que arrebatan su bendición. E ta pa e hendenan ku ta ranka e bendishon La di Biblia Dios dice pa nan. que el Prepara bo reino, mes. que el reino de los cielos está sufriendo violencia. Pasobra e reino di shelu ta sufri Y solo violencia. los violentos lo arrebatan. Pero esnan ku ta violento ta esnan ku ta ranka Por eso bendishon yo di vine a nani. hablar con un pueblo P'esei m'a bin, m'a papia que na un dice, pueblo. yo no me voy de aquí sin mi bendición. Ku ta bisa, mi no ta bai for di akinan Yo sin mi me voy de bendishon. aquí con mi milagro. Mi ta bai for di aki ku Yo mi vine a milagro. hablar con personas M'a bin pa papia ku que son personanan. provocadores de la presencia de Dios. Ku ta esnan ku ta provoká Personas presensia que di son Dios. provocadores de milagro. Ku ta provoká milager. No, eso no está en la Biblia. Bueno, se lo voy a demostrar. E ta den e palabra di Dios i mi ta bai mustra bo. La palabra de Dios habla de una historia de alguien llamado Bartimeo. Palabra di Dios ta papia di un personahe ku yama Bartimeo. La Biblia dice Bijbel ta bisa que Jesús iba pasando, iba saliendo de Jericó. Ku Hesus tabata pasando i saliendo di Y había un Jericó. hombre llamado Bartimeo. I tatin un hòmber ku yama Bartimeo. Y al él escuchar que Jesús iba pasando, I ora el a skucha ku Hesus ta él pasando, comenzó a vocear a gran Dios, a gran voz, Jesús, hijo de David, ten misericordia de mí. el a kuminsá grita e ora, Hesus, yu di David, tin miserikòrdia di mi. Número uno, Promé kos, Jesús iba saliendo de Jericó. Hesus tabata saliendo di Jericó. Lo que me da a entender Ku esaki ta bisa mi que Bartimeo no estaba en la lista de los milagros, quizás. ku Bartimeo no tabata den e lista predestiná pa milager. Pero él se metió. Pero el a hinka su mes den dje. Así yo vine a hablar con personas aquí Pe asina que mi a bin dicen, papia yo voy a hende asina. recibir mi milagro sí o Ta sí. bisa, "Ami a bin busca Hasta mi que milager el sí o tú no sí." me bendigas, Te ora ku Hesus yo bendishoná no mi, me voy de Mi aquí. no, no ta bai sali for di akinan. Número dos, Di dos. habían personas que le decían, Bartimeo, cállate. Tabatin hende ku ta bisa Bartimeo keda ketu. Pero eso no detuvo a Bartimeo, Pero esei no a stòp Bartimeo. sino que lo hizo vocear más. Mas bien, el a pon'é lanta su bos aun mas. Jesús lo llama. Hesus ta yam'é. Le dice, Bartimeo, ¿qué quieres que haga por ti? I e ta bisa Bartimeo, kiko bo ke pa mi hasi pa bo? Es algo medio extraño. E ta algu hopi straño. Porque como Bartimeo era ciego, Paso dor ku Bartimeo tabata me imagino siegu. que Bartimeo fue donde Jesús así. Mi ta imaginá mi ku el a kana bai na Hesus asina akinan. Me parece más raro I aun mas raro ta, porque Jesús lo sabe todo. paso Hesus sa tur kos. Pero hay algo importante aquí. I tin algu hopi importante akinan. Cuando Jesús le hace la pregunta, Ora Hesus hasi e pregunta, Bartimeo le dice, quiero recobrar la vista. Bartimeo ta bira bis'é, mi ke mi bista bèk. Y automáticamente fue sano. I outomátikamente el a sana. ¿Qué Jesús quería mostrar aquí? Kiko Hesus ker a mustra akinan? Que Bartimeo fue sano por dos cosas. Ku Bartimeo a haña su sanashon pa motibu di dos kos. Número uno, por su fe. Unu, su fe. Y número dos, porque fue gritón. Dos, paso e ta gusta habri su boka. Número uno, Promé kos, gritó Jesús, hijo de David, ten misericordia de el a mí. grita, Hesus, yu di David, tin miserikòrdia di Y mi. número dos, I dos, expresó lo que quería. el a ekspresá loke ¿Qué tabata te deseá. quiero decir en esta noche? Kiko mi ke bisa awe nochi? ¿Qué tú haces delante de la presencia de Dios callado? Kiko bo ta hasi den presensia di Dios ku bo Porque boka tú será? tienes una arma Paso bo tin un arma que si la usas para bien, ku si bo us'é pa bon, los demonios se tienen que ir. e demoñonan tin ku bai. Las enfermedades se tienen que ir. Ku tur kos tin ku bai. Los que estaba atado Esnan ku ta se wantá tiene que desatar. mester lòs. Cuando un hombre o una mujer de Dios abre su boca, Ora un hòmber i un muhé di Dios habri nan boka, algo tiene que pasar. Algu tin ku sosodé. La palabra de Dios dice Palabra di Dios ta que bisa, por la boca de Dios fueron hechos los cielos y la tierra. Ta dor di e boka di Señor Pero Señor también tera a wòrdu dice kreá. que E bisa por tu tambe, boca, ku dor di bo boka, tu vientre se va a llenar. bo vientre lo wòrdu Profeta, yená. ¿qué tú me quieres decir en esta noche? Profeta, kiko bo ke bisa mi awe nochi? Prepárate, Prepará bo profetiza, Profetisá. porque tu milagro te lo acaban de poner en tu boca. Paso bo milager el a kaba di Llegó pone el den bo boka. tiempo E ora a yega. de que tú cuentes tu propio testimonio. Abo konta bo propio Llegó el testimonio. tiempo E tempu de que yega. tú veas la mano de Dios Ku bo lo bai wak e man di Dios obrar en tu vida. Obra den bo bida. Vine a hablar con personas M'a bin papia ku hendenan que arrebatan lo suyo. ku ta ranka loke ta di nan pa nan. Por eso, P'esei, al final del mensaje, na final di e mensahe aki, yo voy a soltar tres bendiciones. mi ta bai lòs tres bendishon. Y solamente I solamente los que arrebaten esnan ku ta gara son nan los que se bendishon. la van a llevar para su casa. Nan ta esnan ku ta bai ku nan bendishon. Sin más preámbulo, I sin mas retraso, quiero que vayan conmigo a Génesis capítulo 49, versículo 22. Nos ta bai wak versíkulo 22 di Génesis 49. Y perdone que estoy un poquito sinfónico, Pordoná mi ku mi ta un poko Ronko, heis. ronko. Sí, ta bien. eh, porque he tenido varias prédicas hoy ya. I awe mi a prediká Pero vários Dios, bia. pero la gloria postrera será mayor que la primera. Pero e gloria último ta bai ta mas ku e gloria promé. Ya lo tienen, ok. Boso tin'é kaba? La palabra de Dios se lee bajo la comunión del Padre, Hijo, Espíritu Santo. Nos ta Amén. lesa e, e palabra di Dios den nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Rama fructífera es José. Rama fructífera junto a una fuente cuyos vástagos se extienden sobre el muro. Le causaron amargura, le asatearon y le aborrecieron los arqueros. Mas su arco se mantuvo poderoso y los brazos de sus manos se fortalecieron por las manos del fuerte de Jacob, por el nombre del pastor, la roca de Israel, por el Dios de tu padre, el cual te ayudará, por el Dios omnipotente, el cual te bendecirá con bendiciones de los cielos de arriba, con bendiciones del abismo que está abajo y con bendiciones de los pechos y del vientre. Gracias, Señor, por tu palabra. Gracias, mi Dios, porque tu palabra es vida, es eficaz, es alimento para nuestra vida. Señor, mi Dios, ayúdanos a poder guardarla, a poder vivirla conforme y bajo tu voluntad. En el nombre poderoso de Jesús. Amén y amén. Denle un fuerte aplauso a Dios. Permíteme leer la palabra en papiamento. ¿De dónde? De 22 a Del 22 al 25. 22 pa 25. Ami lesa rápidamente aki, no? Bastante bon na papiamento di Kòrsou, si. 22 pa 25. Thank you, Jesus. Debe ser lo siguiente. Joseph, ta manera un mata, kantu di awa, ku ta produsí hopi fruta, i ku su ramanan ta subi sali riba muraya. E tiradónan di flecha ta tèr e, tir'é ku flecha i persiguié. Pero Joseph tin brasa fuerte i e ta tene su bog duru. Danki na Dios poderoso di Jacob, i danki na e nòmber di e Wardador, e Baranka di Israel. Grasia na e Dios di bo tata ku lo yuda bo, na e Dios Todopoderoso ku lo bendishoná bo, ku lo bendishoná bo ku bendishon for di shelu, ku bendishon for di laman profundo, lo e bendishoná pechu i skochi di mama. Gloria a Dios. Tome Gloria na asiento. Dios. Boso por tuma asiento. Le pido que por favor Mi ke pidi boso pa please, no cierren su Biblia, no sera boso e, e palabra di Dios, e, e Beibel. porque voy a predicar conforme a lo que acabamos de leer. Pasó mi ta bai Ok. prediká segun loke nos a kaba di lesa. Yo quiero que Dios me ayude a ministrar su palabra unos 20 a 25 minutos Mi, mi ta pidi Dios pa yuda mi ministrá su palabra un 20 pa 25 minüt. bajo el tema No te rindas. Bou di e tema pa bo no give up. Confía en la promesa. Konfia Dios pa e promesa. Dígale al hermano que le queda a su lado, no te rindas. Bisa esun band'i bo, no give up. Confía en la promesa. Konfia den e promesa. Para nadie es un secreto E no ta un sekreto que todos tenemos que pasar por momentos difíciles. ku nos tur tin ku pasa den momentonan difísil. Más bien digo, aquí hay personas que no están pasando por el mejor momento de sus vidas. De echo, mi ta bisa ku tin akinan, ku no ta pasando den e mihó momentonan di nan bida awor akinan. Pero yo vine a recordarle a alguien Pero m'a bin pa kòrda un hende que Dios está contigo. ku Dios ta ku bo. Yo vine a recordarle a alguien M'a bin pa kòrda un hende que antes de tú llegar a la tierra prometida, ku promé ku bo yega na tera prometí, tienes que pasar por un desierto. bo tin ku pasa dor un desierto. Antes de tú ganar algo, antes de tú tener una victoria, Promé ku bo yega na un viktoria, tienes que tener primero una guerra. bo mester tin promé un guera. Porque sin guerra Pasó sin guera, no hay victoria. no tin viktoria. Todos pasamos por algo Nos tur ta pasa dor di algu llamado desánimo. ku ta, ku ta yama su mes desánimo, deskurashamentu. Los dominicanos se desaniman. E dominikanonan ta desanimá. Los arubianos se desaniman. E rubianonan tambe ta desanimá. Los americanos se desaniman. Amerikano ta desanimá. Es decir, Esei ke men. que el desánimo no tiene que ver con nacionalidades. Ku desánimo no tin nada di aber ku ningun nashonalidat. Los niños se desaniman. Hasta muchanan ta desanimá. Los jóvenes se desaniman. E hóbennan ta desanimá. Los ancianos se desaniman. E ansianonan ta desanimá. Es decir, que el desánimo no tiene que ver con edades. Dus desánimo mas bien, bo por bisa tambe, no tin di aber ku edat. Los pobres se desaniman. Hasta pobernan ta desanimá. Los ricos se E desaniman. rikunan ta desanimá. Los que tienen empleo se desaniman. Esnan ku tin trabou ta desanimá. Y los que no tienen también. I esnan ku no tin tambe. Es decir, que el desánimo no tiene que ver con estatus o nivel social. Dus desánimo no tin di aber ku status ni nivel sosial. Pero yo vine como varón de Dios Pero m'a bin akinan komo varòn di Dios a predicarte las buenas nuevas, pa prediká bo e bon nobo. a predicarte el Pa evangelio. prediká bo evangelio. Y te vine a traer una buena noticia. I m'a bin trese un bon notisia pa Que ese desánimo llegó hasta hoy. Ku e desánimo a yega Porque te awe. todo desánimo Pasó tur desánimo. se va a ir en el nombre de Jesús. Lo bai den nòmber di Hesus. Todo desánimo Tur desánimo. se va a ir fuera de aquí en el lo nombre bai fuera poderoso de Den Jesús. nòmber poderoso di Hesus. Yo vine como varón de Dios M'a bin akinan komo varòn di Dios. a acordarte Pa kòrda bo que tu nivel de gloria ku bo nivel di gloria será proporcional ta den proporshon a lo que pases para recibirla. Ku loke abo pasa pa risibí. Me explico mejor. Na mi splika esaki mihó. Tu nivel de gloria. Bo nivel di gloria. Tu nivel de bendición. Bo nivel di bendishon. Tu nivel de prosperidad. Bo nivel di prosperidat. Será proporcional. Ta proporshoná. A las lágrimas. Na e Los lágrimanan. quebrantos. Na e lamentonan. Las cicatrices. E e littekennan. Que hayas pasado. Ku bo a pasa den. Para recibirla. Pa bo risibié. Te lo voy a decir en arubiano para que lo entienda. Mi ta bai bisa bo esaki den arubiano pa bo Mientras komprendé. más grande es tu proceso, Mas grandi bo proseso más ta, grande es la victoria que Dios mas te va a dar. Mes grandi bo viktoria Que ta. mientras más grande es el proceso que estás viviendo, Mas grandi e proseso ku bo ta biba den más ta, grande es tu victoria que mas Dios te va a dar. grandi e viktoria ku Dios tin Que pa bo. mientras más grande es tu nube, Mas grandi bo bo nubia ta. más grande es la lluvia de bendición Mas grandi e nubia di que bendishon Dios ta. tiene para tu casa. Ku Dios tin pa bo Que kas. Dios tiene para tu vida. Ku Dios tin pa bo Que bida. Dios tiene para tu Ku familia. Dios tin pa bo famia. Todos pasamos por procesos. Nos tur ta pasa prosesonan. Y me encanta decir lo que voy a acabar de decir. I mi mi ta gusta bisa loke mi ta bisa. Tanto las personas de fuera Tantu ku hendenan djafó. como las personas de dentro Ku hendenan djaden. vivimos momentos difíciles. Nos ta biba momentonan difísil. Pero hay una diferencia. Pero tin un diferensia. Diga conmigo, hay una diferencia. Bisa huntu ku mi, tin un diferensia. Las personas de fuera, La hendenan, hendenan djafó, cuando están pasando por algo, ora nan ta pasa den algu, recurren a las drogas. Recurren a las Drogas. Nan ta bai dro, na, ne droga. Recurren al alcohol. Nan ta bai na alcohol. Recurren a, eh, tienen, no pueden dormir. Nan no por drumi. Se sienten deprimidos. Nan ta sinti nan mes deprimí. Se sienten desesperados. Nan ta desesperá. Y al final I na final se terminan suicidándose. Nan ta kaba ta suisidá nan Porque mes. piensan que es la única salida. Pasobra nan ta pensa ku esei ta e úniko salida. Pero diga conmigo, es distinto. Pero bisa huntu ku mi ta diferente. Cuando le llega el proceso a un hombre lleno del Espíritu Santo de Cuando Dios, un proceso llega de porque vida de un hombre y un mujer porque de Dios, se levanta lleno de Espíritu Santo, y pues se dice, adelanta, yo sé que mi Redentor vive. Y e ta bisa, mi sa ku mi Redentor Porque ta bibu. aunque ande en valle de sombra de muerte, Paso, aunke mi pasa den e valle di no morto, temeré mal alguno. Lo mi no tin miedu di Porque nada. el Rey de Reyes, Paso e Rey di Reynan, Señor de señores, y Señor y señora, Alfa, Omega, principio y fin, Alfa y Omega, está principio y fin. conmigo como poderoso Él lo gigante. ta ku mi komo e poderoso Se levanta gigante. E ta lanta. y dice, yo sé que este proceso no es para muerte. E ta bisa ku esaki no ta pa morto. Yo sé que este proceso Mi sa es ku e proseso para aki vida. Ta pa bida. Hay una diferencia. Tin un diferensia. José. José. El muchacho que soñó que el sol, la luna y 11 estrellas se Es inclinaban ante él. Esun ku a soña ku solo, luna i strea lo mester bai buig p'e. Usted conoce la historia. Bo konosé historia. Ahora, Wak. ¿cuál fue el secreto de José? Kiko tabata e sekreto di José? Que José Ku José no confió en el tiempo. no a konfia den e tempu. José confió en la promesa que Dios le dio. El a konfia den e promesa ku Dios a dun'é. Por eso, P'esei, cuando Satanás ora Satanas quiera acordarte tu pasado, ke kòrda bo riba bo pasado, tú le das dos puños bo ta dal e dos y le moketa acuerdas la promesa que Dios i te bo ta dio. kòrd'é ariba e promesa ku Porque Dios a lo que duna bo. Dios te prometió, Pasobra loke Dios a prometé Él bo, lo va a cumplir. E lo kumpli kuné. Antes de José soñar, Promé ku José a soña, todo estaba básicamente bien en su casa. Tur kos básikamente na kas tabata bon. Sus hermanos los odiaban. Su rumannan tabata Los odi'é, odiaban, pero no querían matarlo. pero nan no ker a mat'é. Pero cuando él empezó a soñar, Pero ora el a kuminsá soña, ahí querían matarlo. einan nan ker a mat'é. Aha. Y eso es lo que pasa I esei ta pasa con las personas que tienen algo llamado visión. ku hendenan ku tin algu ku yama vishon. Eso es lo que pasa Esei ta pasa con las personas que tienen algo llamado fe. ku hendenan ku tin algu ku yama fe. ¿Qué es la fe? Kiko ta fe? La fe es la certeza de lo que se espera E ta e sertesa di kosnan ku bo ta spera y la convicción de lo que no se ve. i e konvikshon di kosnan ku bo wowo no ta wak. Te doy una definición más llana de lo que es fe. Mi, mi ke duna un definishon mas simpel di kiko fe ta. La fe Fe, es que aunque tú veas a tu hija en una discoteca bailando, ku aunke bo ta mira bo yu den diskoteka tú digas, baila, ella es una danzarina del Señor. bo por mira Luis bo Que tiempo aunque tú veas que tu esposo es un bebedor, Ku bo ta wak bo esposo tú un digas, bebedor. él es un profeta de Bo ta Dios. wak den dje un profeta Ey, di Dios. La Ey. fe te lleva a cumplir E fe ta hiba bo lo na que kumpli un día Dios te prometió. ku loke un dia Dios a primintí bo. Cuando tú tienes visión y fe, Ora bo tin vishon i fe, Satanás tiene que hacer su trabajo. Satanas tin ku hasi su trabou. Él te manda una, dos o tres personas E ta manda bo un, dos, tres persona que te tengan dos cosas. ku tin dos kos komun. Pero esto tiene un secreto. I esaki tin un sekreto. Tú decides Abo ta disidí. lo que tú quieres que te tengan. Me explico. Aha, mi ta splika. Esas dos cosas E dos kosnan ei. se llaman envidia E yama envidia o lástima. òf duele. Envidia Envidia o lástima. òf duele. Cuando tú estás pasando por un proceso Ora bo ta pasando dor di un proseso y tú te desanimas i bo ta desanimá y te caes, i bo ta kai, te tienen lástima, nan tin duele di bo. te tienen pena. Nan tin duele di bo. Pero cuando la promesa que Dios te dio está a punto de cumplirse, Pero ora e promesa di Dios ta seka kumpli, te tienen envidia. nan ta bira bai awor, nan tin Por eso envidia yo di bo. vine a hablar con personas P'esei m'a bin pa papia na hendenan. que dice a mí nadie me va a detener. Ku niun hende ta bai Yo stroba voy a mi. seguir hacia Mi adelante, ta bai sigui bai padilanti. no importando los problemas, No importando e no problemanan. importando las dificultades. No obstante e difikultatnan. Ey, yo no quiero que me tengan lástima, Mi no ke pa hende tin duele di mi. porque yo soy un sobreviviente. Pasó mi ta un sobrebibidó. Porque con luchas y dificultades Pasó ku lucha i difikultat. todavía sigo de pie. Ainda mi ta riba mi pianan. Porque con todo y sin nada, Ku tur kos òf sin nada. yo sigo alabando a aquel que me dio la vida. Mi ta sigui alabá esun Yo ku a gana mi sigo bida. adorando a Dios. Mi ta sigui adorá Señor. Provocadores Esnan ku ta provoká de la presencia de Dios. di e presensia di Dios. Hay personas Tin hendenan que usted se va a encontrar ku bo ta bai haña, que le va a decir ku ta bai bisa bo, que el cristiano tiene que vivir de proceso en proceso. ku e kristiano tin ku biba di proseso pa proseso. Que el cristiano no puede tener una buena casa. E kristiano no por tin un bon kas. Que el cristiano no puede tener un buen vehículo. Ku e kristiano no por tin un bon outo. Que el cristiano, oye, ellos tienen una tan mala definición de humildad. Nan tin un definishon di humildat Que asina dicen robes. que el cristiano tiene que ser humilde. Ku e kristian mester ta humilde. ¿Y qué es ser humilde para ellos? I kiko pa nan ta humildat? ¿Cómo? Kon, Kiko? Por eso, Po, po, p'esei, cuando yo escucho una persona así, ora mi skucha un hende ku ta papia asina, yo lo miro mi ta wak e y le digo mentira del diablo. Mi ta bis'é esei ta un Porque yo engaño tengo un di infierno. Dios Pasobra mi tin un Dios que quiere que yo esté bendecido, ku kier pa mi ta bendishoná, prosperado prosperá y en victoria. i den viktoria. Por eso la Biblia dice, P'esei palabra di Dios ta huye bisa, el impío sin que nadie lo persiga, mas el justo está confiado como un león. Puede repetir eso. Entonces, Huye el impío sin que nadie lo persiga, e impío ta huye sin niun hende ta persiguié. pero el justo, Pero e hustu, el que adora a Dios, esun ku ta adorá Dios, el que le es fiel a Dios, esun ku ta fiel na Dios, está confiado como un león. e ta konfiá manera un leon ta. También la Biblia dice I Beibel ta bisa tambe que el justo ku e hustu florecerá como la palmera. lo floresé manera un Por palma. eso yo vine a profetizarle a alguien P'esei m'a bin profetisá un hende y a decirle, i bisa tú también vas a florecer como la palmera. Tambe lo floresé Tú manera también vas palma. a ser bendecido. Bo tambe lo ta Tú bendishoná. también vas a ser prosperado. Bo tambe lo prosperá. Y tú también vas a vivir de victoria en victoria. I en bo tambe lo victoria. biba di viktoria en viktoria pa viktoria. Los hermanos de José lo intentaron matar. E rumannan di José a purba mat'é. Dice la Biblia que lo tiraron a una cisterna. Beibel ta bisa ku nan a tir'é den un pos. La cisterna Un pos estaba vacía. tabata bashí. Ahora, le quiero hacer una pregunta a alguien aquí. Awor, mi ke hasi un pregunta na un hende akinan. ¿Cómo tenía que estar la cisterna? Kon e pos lo mester tabata. ¿Llena de qué? Yen di kiko. Pero estaba vacía. E ta supposed di tin awa, pero e tabata bashí. Profeta, ¿qué usted me quiere decir en esta noche? Profeta, ki bo ke bisa mi awe nochi? Que no importando lo que tú pases, Ku no ta importá den kiko bo pasa. Satanás es como un perro que ladra pero no muerde. Satanas ta blaf pero e no ta morde. Porque por más que él te amenace, Paso pa mas ku e menasá él bo, no te puede tocar. e no por mishi ku bo. Porque el ángel de Jehová Pasobra e angel di Dios acampa alrededor de los que le temen e ta bai rondó di esnan ku y ta los tem'é defiende. i e ta defendé Ey, nan. yo vine a recordarle a Ey, alguien mi a bin kòrda un hende que el que tiene la última palabra en tu vida ku esun ku tin e último palabra se den bo llama bida Jehová Dios de los yama ejércitos. Jehová Dios di Que el que ejércitonan. tiene la última palabra en tu familia Esun ku tin e último palabra den se bo llama famia Jehová Dios se e yama Jehová de Dios los ejércitos. di ejércitonan. Los hermanos de José E rumannan di José pensaban que le estaban haciendo un daño. nan tabata pensa ku ta un daño nan tabata hasié. Y así, hay, mu- así mismo hay muchas personas I asina mes tin hopi hende que piensan que te están haciendo un daño. ku ta pensa ku nan ta hasiendo bo un daño. Pero yo le vine a recordar a alguien Pero mi a bin kòrda un hende que si Penina no hubiese existido, ku si Penina no eksistí, de Ana no se hubiese hablado de la Biblia. Di Ana lo no a wòrdu papiá di dje for e Palabra di Dios. Que si los hermanos de José no lo hubiesen vendido, Si e rumannan di José no a bende, José no hubiese llegado al palacio. José lo no a yega e palacio. Por eso, P'esei, nunca le pidas a Dios nunka pidi Dios que te quites esa persona que te están haciendo la guerra. pa kita e hendenan ku ta hasi bo e guera. Señores, hay cristianos Rumannan, tin cristiannan que cuando alguien le está haciendo la guerra, ku ora un hende ta molestiá nan, miran al cielo nan ta wak shelu. y le dicen, Señor, Nan ta bisa, Señor, o lo mata tú O abo ta mata o nan. lo mato yo. O mi ta mata nan. Que no lo mate. No mata nan. Porque quienes van a ser testigos de la gloria de Dios en tu So, vida. Ken ta bai ta testigo di e gloria di Dios den bo bida? Es que las personas que te menospreciaron Esnan ku a menospresiá bo. van a ser los primeros Nan ta e proménan. que van a ver la mano de Dios obrar en tu vida. Ku nan lo mira e man di Dios obra Van den bo a bida. ser testigos Nan ta bai ta que el testigo que le es fiel a Dios en el secreto, ku esnan ku ta fiel na Señor Dios en secreto, lo bendice, Dios lo bendiciona lo nan. prospera Dios lo prospera y le nan. da la victoria en público. I lo duna nan e Hey, victoria den público. te vine a traer buenas noticias. Mi ta bai duna boso Aquellas algun personas noticia. que te critican, E hendenan ku ta kritiká bo. aquellas personas que te están haciendo la guerra, Esnan ku ta hasi guera van ku bo. a tener que prepararse. Nan ta bai tin ku prepará Porque nan a mes. partir de hoy Pasobra desde van a djawe. decir verdaderamente que Dios está con ella. Nan ta bai bisa ku verdaderamente Dios Verdaderamente ta que ku Dios nan. está con él. Verdaderamente Dios está con él. Verdaderamente, Cuando ese hombre vino, Verdaderamente, Cuando ora esa homber ku mujer bin, vino, ora e muhé a bin, yo sentí algo que se estremeció en mi espíritu. m'a sinti algu ku a a touch mi. ¿Qué hace eso? Kiko esei ta hasi? La gracia de Dios. Esei ta grasia di Dios. ¿Y cómo yo puedo ser portador de la gracia de Dios? Kon mi por ta portador di e grasia di Dios? Cuando tú le eres fiel a Dios. Ora bo ta fiel na Dios. Se dañó el mensaje ahí. Porque es que la gente E hendenan, quiere escuchar, tú vas a tener bendición. nan ke skucha, bo ta bai tin bendishon. Tú vas a tener prosperidad. Bo ta bai tin prosperidat. Dios te va a dar un carro. Dios ta bai duna bo un outo. Pero el mensaje que nadie predica Pero e mensahe ku niun hende no ta prediká es ta que para tú hacer todo eso, pa bo por hasi tur esei, primero promé tiene que serle fiel a Dios. bo mester ta fiel na Dios. Pregúntele a José. José. Cuando José llega a la casa de Potifar, Ora José yega na kas di Potifar. la esposa de Potifar le tiende una trampa. E kasá di Potifar a harma un trampa p'e. Me imagino yo que cuando José ve eso, I mi ta imaginá mi ku ora José a dice, wak esei. yo no le voy a fallar, número uno, ni a mi Dios, I el a bisa, mi no ta bai faya uno, ni na mi Dios, ni a mi jefe. ni mi hefe. Por eso, P'esei, yo elijo mi ta skis serle fiel a Dios. ta fiel na Dios. ¿Usted sabe qué pasó con José? Bo sa kiko a pasa ku José? No digan amén todavía, espérense. No bisa amèn ainda. Bo sa kiko a pasa? ¿Usted sabe lo que pasó con José? Bo sa kiko a pasa ku José? Que por serle fiel a Dios, Dor ku e ta fiel na Dios, lo entraron en la cárcel. nan a hink'é den prizòn. Y es que cuando tú decidas serle fiel a Dios, Esei ta ora bo disidí pa ta fiel na Dios, al principio no te va a ir bien. na kuminsamentu kos no ta bai bon pa bo. Ay, cuando usted está desempleado, Por ehèmpel, ora bo no tin trabou. que tiene un problema económico, Ku bo tin un problema finansiero, Satanás lo sabe. Satanas sa. Y él te tiende una trampa con un trabajito. I e ta bai arma un trampa ku un trabou pa bo. Y tú que estás lleno del Espíritu Santo, I abo ku ta yen di Spiritu Santu puede discernir. por diserní. Y dices, I bo ta bisa, ese trabajo e trabou ei no viene de parte de Dios. no ta bin di parti di Dios. Porque número uno, Paso uno, me aleja de Dios. e ta hala mi di Dios. Número dos, Dos, me aleja de mi familia. e ta hala mi di mi famia. Y número tres, I tres, me aleja de la iglesia. e ta hala mi di iglesia. Y tú dices, yo elijo serle fiel a Dios. I bo ta bisa, mi ta skohe pa ta fiel na Dios. Prepárate que la piña se va a poner más agria. Prepará bo, paso e piña e ah, e ta bai bira mas zuur. ¿Quiere otra definición? Bo ke otro definishon? Prepárate que el limón se va a poner más agrio. Prepará bo, pasobra e lamunchi ta bira mas zuur ainda. Pero diga conmigo por un tiempo. Pero bisa huntu ku mi, djis un ratu so. Porque Dios, Paso Dios, to- a todo lo que le es fiel, na na Dios. Na tur ku ta fiel na Dios, sorry. Dios los recompensa. Dios lo bai rekompensá nan. Cuando te llegue tu tiempo de ser bendito, Ora bo tempu di ta bendishoná yega, lo que otros lograron loke otronan a logra, en 10 años, den 10 aña, tú lo vas a lograr hoy. abo ta bai logr'é awor. Cuando la bendición te llegue y la gracia, Ora bendishon yega na bo pa medio di grasia, cuando otros sembraron y no descosecharon, o ora otronan a sembra i no a kosechá, tú vas a sembrar y vas a descosechar al ciento por uno. Abo ta bai sembra i kosechá 100 bia Por mas tantu. qué? Dikon? Porque el que está al lado de Dios Pasobra esun ku ta na banda di Dios y está a favor de Dios, i ta na fabor di Dios, Dios está con él. Dios lo ta kuné. Ya tengo mucho tiempo. Mi tin hopi tempu. Déjame cumplir mi palabra. 20 o Dale. 25 minutos. Samuel, Laga mi no te kumpli ku salgas. mi palabra, 20 pa 25 minüt. Donde leímos en Primera de Génesis, capítulo 49, Promé versíkulo di Génesis 49, nos muestra, nos narra el momento e ta nara na nos e momento. de cuando Jacob estaba bendiciendo a sus hijos. Kaminda Jacob tabata bendishoná su yunan. Le dice, Rubén, I e ta bisa Ruben, tú vas a hacer esto. abo ta bai hasi esaki. Benjamín, Benjamin, tú vas a hacer lo otro. abo ta bai hasi esaya. Judá, Judá, tú vas a hacer esto. abo ta bai hasi esaki. Pero cuando llega José, Pero ora el a yega na José, le dice, rama fructífera el a bis'é bo ta un rama ku lo fruktifiká. es José. Lo ta, lo bo, abo lo ta. Sí. Me imagino yo Mi ta imaginá mi mes, que José lo mira ku José ta mir'é y le dice, papá, i e ta bis'é, papi, ¿cómo tú me dices rama fructífera? Kon bo ta bisa ku ami lo ta un rama ku lo fruktifiká? Si, Fruktifiká? si toda mi vida yo la he vivido en procesos y en dificultades. Ku henter mi bida, m'a biba den prosesonan i den difikultat. Me imagino que Jacob lo mira I mi ta imaginá mi ku Jacob ta bira mir'é. y le dice, es que donde quiera que tú pasaste, E ta djis ku tur kaminda ku b'a pasa, dejaste fruto. b'a laga fruta. Cuando tus hermanos te vendieron, Ora bo rumannan a bende bo, dejaste fruto. b'a laga fruta. Cuando estabas de esclavo, Ora bo tabata un esklabo, dejaste fruto. b'a laga fruta. Pero cuando estabas en la cárcel, Pero ora bo tabata den prizòn, aún ahí dejaste fruto. ainda einan b'a laga fruta atras. Y haga conmigo así. Hasi asina ku mi. No solamente dejaste fruto, No solamente b'a laga fruta, sino que también dejaste tu huella de bendición y prosperidad donde quiera que b'a laga pasaste. tambe bo marka di bendishon na tur lugá Escucha ku ahora. b'a bai. Escucha ahora. Awor ¿Por que qué, saque. ¿Por qué, papá? Dikon, papi. Porque cuando estabas en la casa de Potifar, Pasobra ora bo tabata na kas di Potifar. la casa de Potifar fue bendita y próspera E kas di Potifar tabata bendishoná i prosperá. por ti. Dor di bo. Cuando estabas en la cárcel, Ora bo tabata den prizòn. la cárcel fue bendita y próspera E, e prizòn tabata bendishoná i prosperá. por ti. Dor di bo. Pero aun cuando Dios cumplió su promesa, Pero asina mes, ora Dios a kumpli su promesa, que te puso como gobernador de Egipto, ku a, i, i el a pone bo komo gobernador di Egipto, aún con las personas que te criticaron, ainda ku esnan ku a kritiká bo, aún con las personas que te pisotearon, ainda esnan ku a trapa bo, aún con las personas que te vendieron, ainda esnan ku a bende bo, que fueron tus hermanos, ku tabata bo mesun ruman, aún ellos hasta nan, fueron benditos y prósperos por ti. Nan a wòrdu bendishoná dor di bo. Por eso yo le quiero decir a alguien, P'esei mi ke bisa un hende awe, tú también eres rama bo fructífera. tambe ta un rama ku lo Tú también fruktifiká. eres una fuente de bendición y Bo prosperidad. tambe lo ta un fuente di bendishon Te i prosperidat. tengo buenas noticias. Mi tin bon notisia pa bo. No solamente vas a ser bendecido tú, No solamente abo lo ta bendishoná, sino las personas que te rodean pero esnan ku ta rondó di bo serán tambe. bendecidos por tu causa. Nan lo ta bendishoná dor di bo Porque kousa. Jehová, Dios de los ejércitos, Paso Jehová, Dios di ehérsitonan, está contigo como poderoso gigante. ta ku bo komo poderoso gigante. Llegó la hora de la verdad. A yega e ora. Yo le dije al principio M'a bisa bo na que kuminsamentu. yo iba a desatar tres bendiciones Mi ta bai lòs tres bendishon. que solo lo valiente la iban a arrebatar. Ku solamente esnan ku ta baliente lo bai gar'é. Póngase de pie. Ban lanta para. No sé cómo lo vamos a hacer, Mi sa kon nos ta bai hasié. pero vamos a desmenuzar el capítulo 49, versículo del 22 al 25. Ban um, papia lié riba versíkulo 22 te 45. Al 25. Ah, na 25. Ban papia un ratu di dje rápidamente. Rekapitul'é. Lea conmigo en voz baja, ¿ok? Lesa ku mi na, na stèm abou. Pero no deje de leer. Dice, E ta bisa. No keda sin lesa así. Rama fructífera es José. Rama fructífera junto a una fuente cuyos vástagos se extienden sobre el muro. Ok. Manera un mata kantu di awa ku ta produsí hopi fruta i ku su ramanan ta sali riba muraya. Asina bo ta. Siga. Sigui. Le causaron. E tiradónan di flecha a tèr'é. Tir'é ku flecha i persiguié. No, no, déjelo ahí. Aha. Todo el que sueña. Tur ku ta soña. Todo el que tiene visión. Tur ku tin vishon. Todo el que tiene la presencia de Dios con él. Tur ku tin e presensia di Dios ku nan. En algún momento alguien le va a causar o le va a querer causar amargura. Ta bai yega un momento ku un hende ku lo lo kier hasi trese amargura na bo. Pero tú tienes que poner una pared. Pero bo tin ku pone un muraya. Para que nada de eso te haga la guerra. Pa nada di esei hasi guera kontra bo. Porque vuelvo y te repito. Pasobra mi ta bolbe bisa bo. El ángel de Jehová. E ángel di Jehová. Acampa alrededor de los que le temen. Ta akampá rondó di esnan ku ta tem'é. Y los defiende. I e ta defendé nan. Le asatearon y le aborrecieron los. Nan a atak'é i tira riba dje i persiguié. Señores, esos no son arqueros de fútbol. Sakinan no ta e e goalkeepernan di Son futbòl. arqueros de flecha. Saki ta e hendenan ku ta tira flecha. Es decir, que le tiraban. Ku otro palabra, nan tabata tira flecha riba dje. Pero ke pasó cuando le tiraban? Pero kiko ta pasa ora nan tabata tira flecha i atak'é? Cambie. Sigui bai. Bintikuater. Mas su arco se mantuvo poderoso. Ma su boog a keda firme. Y los brazos de sus manos se I su fortalecieron. brasanan a move ku rapides. Es decir, Ku otro palabra, que mientras más lo oprimían, mas nan tabata oprimié, mientras más le tiraban, mas nan tabata tira riba dje, más él se Ata ke multiplicaba. mas e tabata multipliká. Y más fuerte él se hacía. I e tabata bira mas fuerte, mas firme. ¿Por quién? Dor di ken? Por las manos. No, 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 bai bek, 24. Por las manos del fuerte de Jacob. Dor di e mannan di esun poderoso di Jacob. Por el nombre del pastor, la roca de Israel. For di ayanan e wardadó ta, e Siga. baranka di Israel. Siga. Sigui. Por el Dios de tu padre. Dor di e Dios di bo tata. El cual te ayudará. Ku ta yuda bo. Por el Dios omnipotente. Dor di e Todopoderoso. El cual te bendecirá. Ku ta bendishoná bo. Primera bendición. Ku bendishonnan. Con bendiciones de los cielos de arriba. Di shelu ariba. Levante sus manos. Esei ta e promé bendishon, lanta bo Yo man. profetizo en el nombre de Jesús Mi ta profetisá den nòmber di que los Hesus. cielos cerrados se van a comenzar a abrir a partir Ku de hoy. shelunan será lo Yo, abri prof- desde djawe. yo profetizo en el nombre de Mi Jesús ta profetisá den nòmber di que las Hesus. ventanas de los cielos van a comenzar a Ku e abrirse bentana di shelunan lo y kuminsá que la abri. lluvia de los cielos I ku e nu e e awaseru di shelu va a caer sobre tu casa, lo bai kai riba bo va a kas. caer sobre tu familia, Lo bai kai riba bo va a famia. caer sobre tu ministerio. Lo bai kai riba bo ministerio. Primera bendición, ¿verdad? Esei ta e promé bendishon, toch? Segunda bendición. E di dos bendishon. Con bendiciones del abismo que está abajo. Bendishonnan di e abismo ku ta keda abou. E di dos bendishon. Segunda bendición. Esei ta e di dos bendishon. Esto está raro. Ku aki ta straño. Porque ¿cómo que con bendiciones del abismo que está abajo? Kon bo ke men di bendishonnan ku ta di e abismo ku ta keda abou? Si del abismo Si di e abismo solamente vienen maldiciones, solamente maldishonnan ta bini, vienen problemas, problema ta bini, vienen enfermedades. enfermedatnan ta bini. ¿Qué me está diciendo Dios en la palabra? Kiko e palabra di Dios ta bisa mi for di su palabra? Todo lo que el infierno Tur kos ku infierno, infierno trate de hacer, purba hasi, lo voy a convertir en una bendición. Mi ta bai konvirtié den un bendishon. Del abismo vino un accidente. Di e abismo a bin un aksidente, Dios lo convierte en un milagro. Dios ta konvirtié den un milager. Del abismo vino una enfermedad. Di e abismo a bin un enfermedat. Prepárate porque hoy tú te vas a llevar tu milagro. Pero prepará bo mes, pasobra awe bo ta bai kas ku bo milager. Falta una, Falta un. que es la más extraña. I esun, esaki ta esun di mas straño. Con bendiciones de los pechos y del vientre. Bendishonnan di e pechunan i di e matris. Esto está más raro. Esaki ta mas straño ainda. Porque aquí estamos hablando de un hombre, Pasobra aki nan ta papia di un hòmber, no de una mujer. no di un muhé. Dígame, descífreme eso, profeta. Bisa mi, bisa mi esaki. Desifrá ku aki pa mi, profeta. Usted sabe Bo sa? que cuando una mujer está embarazada Ora un muhé ta na estado y da a luz, i e ta duna lus, compra leche si quiere. e ta kumpra lechi si e kier. Porque el mismo Dios Pasobra e mesun Dios que le dio el bebé ku a dun'é e baby, es el mismo Dios que le da la leche. ta e mesun Dios ku ta dun'é muhé lechi. Es decir, Ku otro palabra, que el mismo Dios que le da la bendición e mesun Dios ku ta dun'é bendishon, es el mismo Dios que le da el mantenimiento de la bendición. ta e mesun Dios ku ta dun'é mantenshon di e bendishon. ¿Qué me está diciendo ahí? Kiko e palabra ta bisa mi kinan? Tu bendición Bo bendishon no se va a morir lo no muri por falta de pa mantenimiento. falta di mantenshon. Rebacande, rebasayama. Setararabasete. Porque el mismo Dios Pasobra e mesun Dios que te dio tu bendición ku a duna bo bo bendishon es el mismo Dios que te va a ayudar a mantenerla. ta e mesun Dios ku ta bai yuda bo El mantené. mismo Dios Ta e mesun Dios que te dio ese esposo ku a duna bo esposo es el mismo Dios que te va a dar la sabiduría ta e mesun Dios ku ta duna bo para sabiduria mantenerlo. pa mantené. El mismo Dios E mesun Dios que te dio tu ku familia a duna bo es famia el mismo Dios ta e mesun Dios que te la va a mantener. ku ta bai mantené. Porque lo que Dios te da, Pasobra loke Dios duna bo, ni hombre ni diablo ni te lo homber puede ni quitar. diabel no por kit'é fo'i bo. Lo que Dios te da, Loke Dios ta duna bo, no hay nadie que te lo quite. no tin un hende ku por kit'é fo'i bo. Vamos a adorar a Dios. Ban adorá Señor. Quiero que el grupo de alabanza venga y me ayude, por favor. Mi ke pidi e grupo di alabansa subi i yuda mi, please. Cuando un pueblo adora a Dios Ora un pueblo ta adorá Dios en espíritu y en verdad, den spiritu i bèrdat, las enfermedades se tienen que ir. enfermedatnan tin ku bai. Los demonios no pueden tener lugar en tu cuerpo. Demoñonan lo no tin lugá den bo kurpa. Cuando un pueblo se une Ora un pueblo ta uni y adora al Dios de los cielos, i ta adorá Dios di shelunan, algo tiene que pasar. algu tin ku pasa. Por eso, P'esei, esto lo digo en todos los lugares. Mi ta bisa esaki tur kaminda. No esperen nada de mí. No spera nada di mi. Porque yo no hago nada. So ami no ta hasi milager. El que hace es Jehová Dios de los Esun ku ta hasi ejércitos. milager ta e Jehová di ehérsitonan. Yo primero dije Promé mi a bisa. que tu milagro te lo acaban de poner en tu boca. Ku e milager a wòrdu poní riba bo lepnan. Por eso, P'esei. Adora a Dios. P'esei adorá Dios. Como si fuera tu último día. Como si fuera que esei ta bo bo último dia. No adore a Dios por las cosas que Él te puede dar. No adorá Dios p'e kosnan ku e por duna bo. Adora a Dios. Adorá Dios. Porque ese es el deleite de tu corazón. Paso e ta e deleite di bo kurason. Por eso cierren sus ojos, levante sus manos. P'esei mes, sera bo wowonan i lanta bo mannan. Si usted se quiere hincar. Si bo ke bai na rudia. Si usted quiere danzar. Si bo ke dansa. Lo que usted quiera, hágalo. Loke bo kier hasi den den presensia di Dios, hasié. Porque como dice una canción. Paso manera e kantika ta bisa. Muchos cantantes. Hopi kantante. Hay. Tin. Muchos danzoras hay. Hopi ku ta dansa tin. Muchos músicos hay. Tin hopi músiko. Pero lo único que mueve en el cielo. Pero e úniko kos ku ta move den shelu. Son los que son verdaderos adoradores. Ta esnan ku ta e berdadero Y adoradornan. adoran a Dios. Ku ta adora Dios. En espíritu y en verdad. Den spiritu i bèrdat. A Dios no lo mueve la pena. Dios no ta wòrdu moví dor di duele. A Dios lo único que lo mueve. E úniko kos ku ta move Dios. Es tu fe. Ta bo fe. Y tu adoración. I bo adorashon. Amén. Por eso adore a Dios. Vamos a adorar a Dios. P'esei mes, ban adorá Señor. Aleluya. No tengo nada para ofrecer. Amen. Nada que te pueda sorprender. Solo un corazón quebrantado una y otra vez. Y no hay nada que me enamore más, nada que me apasione más. Espíritu de Dios. Solo tu presencia. Espíritu de Dios. Solo tu mirada me hacen suspirar. Aleluya. Me inclino ante ti, Rey que perdona multitud de errores. Me inclino ante ti. Digno eternamente, digno, impresionante, digno. Solo ante ti yo me inclino. Tú eres digno eternamente, digno, impresionante, digno. Solo ante ti yo me inclino. No tengo nada para ofrecer, nada que te pueda sorprender. Bendigo tu vida, bendigo tu vida. Solo tu presencia. Bendigo tu casa, bendigo tu familia. Ta bendishoná bo kas. Bendigo, te bendigo, te bendigo. Ta bendishoná bo. Y no hay nada que me enamore más, nada Tu vida, te dice el Señor, Señor ta bisa bo. está en mis manos. Ta den mi mannan. Te dice el Señor, Señor ta bisa bo. toda desesperación, Tur desesperashon. todo miedo, Tur miedu. suéltamelo a mí. Lòs e i lag'é den mi mannan. Porque aunque no ha sido fácil este camino, Pasó aunke e kaminda no tabata fásil. tú has elegido serme fiel. Bo a skohe pa ta fiel na mi. Dice Dios, prepárate Señor ta bisa bo, prepará bo. porque te voy a bendecir. Pasó mi ta bai bendishoná bo. Prepárate Prepará bo. porque te voy a dar paz Pasó mi ta bai duna bo pas. en tu ambiente. Den bo ambiente. Te voy a dar la paz que Mi ta bai duna bo pas. tanto me pediste. Ku tantu bo a pidi mi. Hincada Hinká en la sala de tu casa. i den sala di bo kas. Dice Dios, yo te escuché. Yo te he escuchado. Mi a skucha bo. Yo te he escuchado. Mi a skucha bo. Yo te he escuchado. Mi a skucha bo. Y dice Dios, voy a responder tus plegarias. I Señor ta bisa mi Voy ta bai a responder por lo que mi ta bai tanto me pediste. kontestá bo plegarianan. Y prepárate, I prepará bo. porque tu milagro Pasó bo milager se va a hacer hoy. ta bai kuminsá. Hoy. Awe. Hoy. Awe. Hoy. Awe. Hoy. Awe. Hoy. Awe. Hoy. Awe. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Solo ante ti yo me inclino. Tengo nada para ofrecer, nada que me pueda sorprender. Solo corazón quebrantado una y otra vez. Nada que me enamore más, nada que me apasione más. Solo tu presencia, solo tu mirada me hace suspirar. Me inclino ante ti, Rey que perdona. La presencia del Espíritu Santo de Dios E presensia di Spiritu sobre Fuego de Dios en el nombre de Jesús. Kandela di Dios den nòmber Fuego di de Hesus. Dios en el nombre de Jesús. Kandela di Dios den nòmber di Llena, Hesus. llena, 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 llena. llena, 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 llena. llena del Espíritu Santo en el nombre de Llena Jesús. di Spiritu Santu den nòmber di Hesus. Ante ti yo me inclino. Yo esta mañana Awe mainta, decía mi tabata bisa, que hay personas ku tin hendenan, que son muy reconocidas aquí, ku ta bastante rekonosí akinan. pero en el cielo nadie lo conoce. Pero den shelu niun hende no konosé nan. Pero hay otras Pero tin otronan, que son poco reconocidos aquí, ku ta poko rekonosí aki bou, pero en el cielo pero den shelu, y también en el infierno pero tambe den fièrnu, lo conocen muy bien. nan konosé bon. Dice Dios, por eso Dios ta bisa p'esei. es la guerra que has tenido los últimos 2 meses. E guera ku bo tabatin e último 2 lunanan. Por eso P'esei, es la guerra que has tenido e guera ku bo tabatin en los últimos 2 meses. den e último 2 lunanan. Tanto en tu salud Tantu ku bo salú como con tu familia. i ku bo famia. Pero dice Dios, Pero Señor ta bisa, yo estoy contigo como poderoso gigante. Mi ta ku bo komo e poderoso gigante. Y no te vas a ir de esta tierra. I lo bo no bai for di e tera aki. Rebacandarabasayama, Sin antes ver Sin promé bo wak. lo que te prometí cumplido. Loke m'a primintí bo ku mi lo bai kumpli kuné. Te prometí. M'a primintí bo. Dios es tan bueno. Aleluya. Para que veas que yo te escucho, te Pa dice el bo wak. Señor. Cosas. B'a primintí mi e siguiente kosnan. Señor. Señor. Me voy más lejos, me voy más lejos. Mi ta bai mas leu ainda. Estabas en una cama. Bo tabata riba un kama. Con una enfermedad. Ku un enfermedat. Que pensaste que te ibas a ir. Ku bo asta pensa ku bo lo a bai. Pero te dijo el Señor. Pero Señor a bisa bo. No te vas. Bo no ta bai. Sin antes ver a tu familia. Sin promé wak bo famia. A toda tu familia. Henter bo famia. Sirviéndome a mí. Sirviendo a mi. Me equivoco. Mi ta ekiboká? No. No. Yo voy a cumplir. Señor ta bisa mi ta bai Lo cumpli. que un día te prometí. Loke un dia mi a primintí. Y tus ojos lo van a ver. I bo wowonan lo bai mira Tus esei. ojos lo van a ver. Bo wowonan lo mira Tus esei. ojos van a ser testigo. Bo wowonan lo ta testigo. De mi gloria. Di mi gloria. Bendigo, te bendigo en el nombre de Jesús. Mi ta bendishoná bo den nòmber di Hesus. Te bendigo en el Mi nombre ta de bendishoná bo Jesús. den nòmber di Hesus. Digno, impresionante, digno, solo ante ti yo me inclino. Tú eres digno, eternamente digno. Bendigo en el nombre de Jesús. Impresionante y Te bendigo en el nombre de Jesús. Nueva fuerza, nueva fuerza, nueva fuerza. El Espíritu Santo te da nueva fuerza. Nueva fuerza, nueva fuerza. Lenguas de fuego en el nombre de Jesús. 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 En nombre de Jesús. Solo ante ti yo me inclino. Oh, tú eres santo, Yahweh. Aleluya. Aleluya. Tú eres digno, Dios de los cielos. Bo ta digno, Dios di shelunan. Activo algo en ti que no estaba, te dice el Señor. Señor ta bisa mi ta aktivá algu den bo ku no tabata tei. Activo algo en ti que no estabas, dice el Señor. Señor ta bisa bo mi ta aktivá algu den bo ku no tabata tei. Bueno, Espíritu Santo de Dios. Tú eres bueno, Espíritu Santo. Bendigo tu casa. Mi ta bendishoná bo kas. Bendigo tu familia. Bo famia. Bendigo tu ministerio. Bo ministerio. Bendigo tu ministerio. Mi ta bendishoná bo ministerio. Porque no solamente le sirves a las personas, No solamente sirviendo sino hende, también que me sirves a mí. Pero ku bo ta sirbi ami Me tambe. sirves a mí de todo corazón. Bo ta sirbi mi ku henter bo kurason. Me sirves a mí de todo corazón. Bo ta sirbi mi ku henter bo kurason. Y dice el Señor, prepárate. I Señor ta bisa bo Que prepará bo. aunque 2021 y 2022 Aunke 2021 i 22 fueron de problemas y dificultades, tabata di problema i difikultat, este fin de año pa e fin di aña aki voy a hacer cosas que te voy a mi sorprender. ta bai hasi kosnan ku lo Sorprenderé a tu sorprendé bo. familia. Mi lo bai Sorprenderé a sorprendé bo tus famia, hijos. Bo yunan. Prepárate, Prepara bo. porque te voy a sorprender, te dice el Pasó, mi ta bai Señor. sorprendé bo, Señor ta bisa. Eternamente digno, impresionante, digno. Dios ha venido tratando contigo Dios a bin ta trata ku bo en los últimos 10 días, den e último dies dianan, diciéndote lo siguiente. bisando bo lo siguiente. Tú perteneces aquí. Bo ta pertenesé akinan. Tú no perteneces afuera. Bo no ta pertenesé afó. Levanta tus manos. ¿Por qué te digo esto? Pakiko mi ta bisa bo esaki? Porque a raíz de los problemas, Pa motibu di e dos e a raíz de las dificultades, dor di e problemanan i difikultatnan. ha pasado en tu vida lo que dije al principio del mensaje. A pasa den bo bida loke m'a bisa na Te ha komienso di mi mensahe. desanimado. Nan a desanimá bo. Y el desánimo I loke ta desanimá provoca que tú dejes de soñar, ta provoká ku bo ta stòp di que tú soña, dejes de tener visión. ku bo ta stòp di tin vishon. De hecho, De hecho, para que vea que Dios escucha aún lo que piensas, pa bo pa bo wak ku Dios ta skucha loke bo ta pensa. Antes de ayer pensaste lo siguiente. Ayera bo tabata pensa, antayera bo ta pensa lo siguiente. No voy a volver más a la iglesia. Mi no ta bin iglesia mas. Te dice Dios, mentira de Satanás. Dios ta bisa bo esei ta un engaño di fièrnu. Porque no es tu final. Pasobra esaki no ta bo final. Es el comienzo de lo que yo voy a hacer Esaki ta e contigo. comienzo di loke mi ta bai kuminsá hasi pa bo. Te dice Dios, Dios ta bisa bo. muchos jóvenes vendrán por ti. Hopi hóbennan lo bini na pianan di Señor Muchas di. personas que estaban en tu pasado I hopi hende ku tabata den bo pasado. Te han dicho las siguientes cosas. Nan a bisa bo e siguiente kosnan aki. Tienes algo que no entiendo. Bo tin algu ku mi no ta komprondé. Ese es el brillo de la gracia de Dios. Kiko ta? E ta e brio di e grasia di Que Dios está sobre ti. ku ta riba bo bida. Y así te dice el Señor. I Señor a bisa bo asina. Los pequeños E chikitunan. Llegó el tiempo de que se conviertan grandes. A bira e tempu pa nan e kos chikitunan e bira Porque grandi. de lo vil y menospreciado Paso loke ta vil i te menospresiá saqué di einan m'a saká bo. para avergonzar a los grandes Pa prongosá esnan ku ta y a grandi. los que se creen ser sabios. Ku ta, i, i esnan ku ta kere ku nan ta sabí. Así te dice el Señor. Asina Señor ta bisa bo. Ese don que te entregué E don einan ku mi a entregá es bo. para que tú me adores en espíritu y en verdad. Ta pa bo adorá mi den No es spiritu i para bèrdat. que lo tengas sentado en una silla. E no ta pa bo ta Es, sintá den un stul es kuné. para que otros E ta pa otronan sean bendecidos wòrdu bendishoná por ti. dor di bo. Te bendigo en el nombre de Jesús. Mi ta bendishoná bo den nòmber di Hesus. Nuevas fuerzas te trae el Espíritu Santo de Dios. Forsanan nobo, Spiritu Santu Y el ta duna Espíritu bo. Santo de Dios te llena de su poder, Ku e yena bo ku su poder. te llena de su autoridad. I ku e yena bo ku su outoridat. En el nombre poderoso de Den e Jesús. nòmber poderoso di Hesus. Amén. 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 Me quedan tres minutos más, no más. Tres minüt mas ta keda mi. Digno, impresionante y digno, solo ante ti yo me inclino. Tú eres digno. Tú eres digno eternamente digno, Mujer esforzada y valerosa. Muhé di esfuerso i yen di balor. Dice Dios, yo también a ti te escucho. Señor ta bisa bo, Abo tambe mi ta skucha. Yo no me he olvidado de ti. Mi no a lubidá riba bo. Y te voy a responder. I mi ta bai respondé bo. Lo que hacen cinco días atrás. Loke sinku dia pasá. Me pediste. Bo a pidi mi. Sentada al lado de tu cama. Sintá banda di bo kama. En la misma posición en la que estás. Den mesun posishon ku bo ta awor akinan. Aunque no sentías nada. I bo no ta sinti nada. Yo estaba al lado tuyo escuchándote. I kiko ta pasa ta ku mi ta banda di bo ta Aunque no skucha bo. sentías nada. Anke bo no ta sinti nada. Yo me deleitaba viendo cómo y escuchando cómo me hablabas. I mi tabata deleitá kon bo tabata papia ku mi. Dice el Señor, no te he dejado sola. Señor ta bisa bo, mi no a laga bo bo so. Yo estoy Mi contigo. ta ku bo. Por cuanto me entregaste tu juventud. Dor ku bo a entregá na ami bo hubentut. Por cuanto me adoras en espíritu y en verdad. Dor ku bo ta adorá mi den spiritu i bèrdat. Prepárate. Prepará bo. Que esa sabiduría que yo te di. E sabiduria ei ku mi a duna bo. La vas a usar para mi gloria. Bo lo bai us'é pa mi gloria. Eres una columna de esta iglesia. Bo ta un kolòm di iglesia aki, un pilar. Profeta de Dios. Profeta di Dios. Profeta de Dios. Profeta di Dios. Profeta de Dios. Profeta di Dios. Comenzará a escuchar en tu espíritu. Bo ta bai kuminsá skucha den bo El spiritu. Espíritu Santo de Dios. E Spiritu di Dios. Cómo te habla. Kon kon e ta bai papia ku bo. De hecho, lo has escuchado. De hecho, bo a skuch'é. Pero hay una inseguridad en ti. Pero tin un inseguridat Que a den bo. partir de hoy se va. Ku desde djawe ta bai. Dice Dios, cuando te hablo. Dios ta bisa bo, ku ora mi papia ku bo. Simplemente actúa. Simplemente actua. Que yo no te voy a pas- a poner a pasar vergüenza. Mi no ta bai laga bo pasa bèrgwensa. Porque a los que me son fieles. Pasobra esnan ku ta fiel na mi. Yo nunca lo dejo en vergüenza, te dice Nunka el mi ta Señor. laga nan den bèrgwensa, Señor ta bisa. Te bendigo en el nombre de Jesús. Mi ta bendishoná bo den nòmber di Hesus. Pastor, le voy a confirmar una palabra. Mi ta bai konfirmá bo un palabra. Que Dios le dio a usted. Ku Dios a duna abo. Hacen algunos meses atrás. Un par di luna atras. Agárrese de eso en la mano con su esposa. Antes de ayer. Promé ku ayera. Dios no me dejó dormir. Dios no a laga mi drumi. Hablándome de usted. Papiando di na mi di bo. De hecho, confieso. De hecho, mi ta konfesá. Que yo desobedecí a Dios. Ku mi a desobedesé Dios. Porque Dios me dijo, escríbelo. Pasobra Dios a bisa mi skibié. Y yo le voy a ser sincero. Y mi ta bai ta sinsero. Yo tenía tanto sueño que no lo escribí. Mi ta tin asina hopi soño ku mi no a skibié. Pero Dios es tan bueno. Pero Dios asina bon. Que volvió y me lo dijo. I el a bolbe papia ku mi. Gracias, Señor. Danki, Señor. Así como estuve con José. Asina manera mi tabata ku José. Así estaré contigo. Asina lo mi ta ku bo. Amen. Muchos Hopi. no creían en José. No a kere den José. Muchos Hopi. le llevaban la contraria a José. Semper nan a bai kontrario kuné. Y no fueron las personas de fuera. Nan no tabata hendenan djafó. Fueron sus hermanos. Tabata su mesun rumannan. Fueron sus hermanos. Tabata su mesun rumannan. Y no lo estoy hablando de hermanos de sangre. Mi ta papiando di rumannan di sanger. Le estoy hablando hermanos. Mi ta papiando di rumannan. Supuestamente de la fe. Supuestamente di fe. Yo he puesto una gracia en usted. Dios a pone un gracia den bo. Que no es solamente para estas cuatro paredes. Ku no ta solamente pa e kuater murayanan aki. Prepárense. Prepará boso mes. Que este año. Ku e aña aki. Las personas no van a caber aquí. Nan hendenan no ta bay tin sufisiente lugá aki den. Y no se confunda. Y no, no brua. No van a venir de otras iglesias aquí. Nan no ta bay bini di otro iglesia Dice aki nan. Dios, lo voy a hacer limpio. Dios ta bisa mi ta bai hasi nan limpi. Personas de fuera Hendenan djafó que no me conocían ku no tabata konosé mi. entrarán por primera vez a esta iglesia Nan lo bin aki den nan pa promé y van a bia. decir, yo quiero a Dios. I nan ta bai bisa mi kier Dios. Amen. Amen. Y quizás I por ta, mi no a keda kla. Y quizás usted me, des- me dice, I por ta bo ta bisa mi, ¿por qué Jehová va a estar conmigo como estuvo con José? dikon Hesus, eh, Dios lo bai ta ku mi manera e ta ku José? Se lo voy a cambiar. Mi ta bai kambi'é. Jehová va a estar con usted Jehová lo ta ku bo, o está con usted òf ta ku bo, como estuvo también con Moisés. ku manera e tabata ta ku ¿Y qué Moisés. diferencia hay en esto? I ki diferensia tin entre José ku Moisés? Que José y Moisés Ku José i Moisés dirigieron toda una nación. nan a dirigí henter un nashon. Venezolano, Venezolano, dominicana, ¿verdad? dominicano, ¿Usted es dominicana? ¿De qué? Arubiana, bien. curazoleño De Curazaleño. ok. y un poco venezolano. Y muchas otras cosas más. Sí, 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 sí. Una mezcla. No, no, no. Lo que quiero es decir Loke mi ke bisa ta, es lo siguiente. ta lo siguiente. José José no era de Egipto. no tabata di Egipto. José no era de Egipto. E José no tabata di Egipto. Y gobernó en Egipto. Pero el a goberná den Egipto. Y Egipto fue bendito y próspero I Egipto tabata bendishoná por José. dor di José. Aruba será Aruba lo ta bendita y próspera bendishoná i por prosperá ustedes dos. Dor di boso dos. Por ustedes dos. Dor di boso dos. Por ustedes dos. Dor di boso dos. Por ustedes dos. Dor di boso dos. Prepárense. Prepará boso Que mes. va a llegar Paso ta bai yega. el tiempo de cumplimiento Un tempu di kumplimentu en sus aki. vidas. Den, den boso bida. Amèn. Hay cosas Tin kosnan que son privadas ku ta hopi privá. que Dios Ku Dios no me lo ha revelado, no a revelá mi. pero sí me dio las siguientes palabras. Pero sí el a duna mi siguiente palabranan. Lo que ustedes dos hablaron Loke bosan dos a papia. hacen dos semanas atrás, aproxim no, hacen varios meses atrás. Par di luna atras. No simannan, pero lunanan atras. Me pidieron confirmación. Bosan a pidi Dios konfirmashon. Dice Dios, lo confirmo. I Dios ta bisa, mi lo konfirm'é. Porque Mi ta dice konfirm'é. Dios, Paso Dios ta bisa. Yo voy a ser tu garante. Ami ta bai ta bo, bo garantia. Yo voy a ser tu garante. Mi ta bai ta bo garantia. Yo voy a ser sus garantes. Mi ta bai ta boso garantia. Por eso den el paso P'esei mes, hasi tuma e paso. que yo voy a estar con ustedes Paso mi ta bai ta ku boso. como el Dios Komo Dios. cuidador, Ku ta kuida. como el Dios Komo Dios. protector. Ku ta protehé. Prepárense, Prepará boso porque mes. su mejor momento Paso boso mihó acaba momento. de llegar en el nombre de Jesús. A kaba di yega den nòmber di Hesus. Los bendigo, pastores. Mi ta bendishoná boso, pastor. Denle un fuerte aplauso a Dios. Duna Señor un fuerte aplauso. Gracias. Gloria a Dios. Wow. Tremendo, amén. Duna un fuerte aplauso. Tremendo. Iglesia aki ta bendishoná. Ups. Sí, iglesia aki ta bendishoná. Dor di tremendo predikadornan. Awe nos a risibí un bon alimento, amèn. Hoy recibimos un buen alimento, amén. Bon den palabra, bon revelashon di palabra. Buena en la palabra, en la revelación de la palabra. I manera mi a bisa boso. Y así como les dije. Profétiko. Profético. Dios ta bon, amèn. Dios es bueno, amén. Gerard, pabien, bo a risibí awe? Gerard, felicitaciones, ¿recibiste hoy? Awe Gerard a kumpli 46 aña, no? Hoy Gerard cumplió 46 años. No mire. Anyway, masha masha pabien mes. Felicitaciones. Dios bendishoná bo rikamente. Dios te bendiga Profeta Samuel, ricamente. gracias. Profeta Samuel, gracias. Ke Dios te siga usando grandemente. Ku Dios sigui usa bo grandemente. No solamente para República Dominicana, No pero para las so naciones. Pa Amén. Repúblika Dominikana, pero pa nashonnan. Y como joven, que Dios te use. I manera un hóben pa Dios sigui usa bo. Entre los jóvenes. Meimei di e hóbennan Porque los tambe. jóvenes necesitan una voz, una voz Paso, como la E tuya. hóbennan mester un bos manera di bo. Y se puede ver que estás viviendo la vida. I bo por wak ku bo ta biba e bida. Y eso es bueno. I esei ta Dios te bon. bendiga ricamente. Ku Dios Que Dios te bendishoná bo guarde. rikamente. Dios warda bo. Y que siempre I ku semper ponga palabra fresca, I semper revelaciones frescas e pone sobre tu palabra vida. i revelashon fresku den bo bida. Para el pueblo de Dios. Para E ti pueblo y el di pueblo Dios. de Dios. Pa bo i pa e pueblo di Amén. Dios. Bueno. Rumannan, Dios bendishoná boso rikamente. Ruma, hermanos, que Dios les bendiga Pues ricamente. siman aki bo ta e kabes Esta i no semana rabo. eres la cabeza y no la Dilanti i no cola. patras. Estás delante y no atrás. Ku lo bo ta ekstraordinario. Vas a ser I no extraordinario. ordinario. Y no ordinario. Tur loke bo touch lo prosperá. Y todo lo que tocas En el prosperará. nombre di Kristu En Jesús. el nombre de Cristo E iglesia Jesús. aki ta sigui pusha pa Y esta dilanti. iglesia seguirá Amén. empujándose adelante. Gloria na Dios. Dios Amén. bendishoná boso Gloria a rikamente. Dios. Dios le bendiga ricamente. Te mañan. Aleluya.